Selamat pagi dari Herti Sidikalang. Ini pasien saya yang penyakit paru-paru udah berapa lama, Mak? Udah 6 bulan. 2 bulan. Ya, 2 bulan. Penyakit paru-paru sempat kalau dia batuk keluar darah dari dahaknya gitu kan. Jadi Amang ini sudah menghabiskan banyak uang waktu dia sebelum mengenal AFC. Sekarang dia Amang ini sudah mengenal Usukusi dan Subarasi. Amang ini sudah memakan 2 kotak masih kan Amang? Tiga. Tapi kan separuh waktu Dua itu. kotak. Iya, 2 kotak ya. Sekarang Amang ini sudah memakan 2 kotak segini Usukusi dan SOP Subarasi. Jadi 2 kotak dengan 3.700.000 Amang ini, tapi perubahannya sudah banyak sekali kesehatannya. Betul kan Amang? Betul. Memang saya sudah memakan obat ini baru saya menghabiskan 2 kotak ini sama ini sudah bisa jalan-jalan ke ladang lah. Tinggal pemulihan. Ini pun saya beli lagi satu kotak lagi biar sampai dia sembuh. Coba dulu diri Amang. Hah? Diri merdalan. Berdiri. Wah, udah sehat ya jalannya Ya. Amang nih. Sehat. Wah. Kalau dulu jalan pun nggak bisa, nggak ada tenaga. Sekarang dia bisa jalan-jalan, cuma hanya tenaga kurang. Kalau pernapasan saya udah lumayan lah. Udah mulai lumayan sehat lah. Ya lumayan sehat lah. Itu makanya kalau ada kawan-kawan yang sakit sama seperti saya, inilah konsumsi. Ini bukan rekayasa, ini murni. Karena saya nggak mau berbohong, saya adalah penatua di gereja. Itulah, sebagai saya sudah berhasil, saya pun terpaksa ada niat untuk mengatakan kepada teman-teman yang ada sakitnya biar memproduksi obat apa ini, SOP Subarasi. Itulah sebagai saya sayang sama teman-teman semua.